Ҫамрӑксене хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленме хӑнӑхтараҫҫӗ. Ку енпе йӗркелекен ӗҫ Чӑваш Енре лайӑх аталанса пырать. Ҫӗнӗ ҫул умӗн республикӑри вунӑ муниципалитетра самбо тӗсӗпе ӑсталӑха туптамалли залсем хута кайрӗҫ. Вӗсенчен пӗри – Комсомольски тӑрӑхӗнче. Самбо ҫӗнтерӳ ӑслӑлӑхӗ теҫҫӗ халӑхра. Ҫак спорт тӗсӗпе кӑсӑкланакан Комсомольскинчи пӗрремӗш шкулта уйрӑмах йышлӑ. Арҫын ачасем ҫеҫ мар, пикесем те хӑйсен черченлӗхне пӑхмасӑр хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленме вӗренеҫҫӗ. Вӑй парать, унта веҫех интересно, унта пурне те килӗшет. Пирӗн тренер лайӑх, лайӑх объяснять тӑвать. Эпир виҫет, кӗрешетпӗр, ҫӗнӗ приемсене вӗренетпӗр. Эпир ҫӳретпӗр интереспа унта. Комсомольскинчи пӗрремӗш шкул ачисене самбо ӑсталӑхне алла илме Виталий Автономов пулӑшать. 1990-мӗш ҫултанпа физкультура вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшаканскер самбо секцине ертсе пырас тесе кӑҫал хушма пӗлӳ те илнӗ. Ачасем кӗҫӗн класран пуҫласа виҫҫӗмӗш класран пуҫласа улттӑмӗш, тӑххӑрмӗш класран ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене питӗ килӗшет ку видпа заниматься тума. Самбо школӗ ачасене хӑйсене увереннӑрах тытма, хӑйсен пурнӑҫӗнче мӗскер тӗп шухӑшсем шутланӑ, ҫав шухӑшсене, наверное, пурнӑҫлама пулӑшать. Хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленмелли ӑсталӑха вӗренмелли ятарлӑ залсене самбо шкулта тата «За самбо» федераци шайӗнчи проектсемпе килӗшӳллӗн уҫнӑ. Вунӑ муниципалитетра ҫамрӑк спортсменсем видеоҫыхӑну пулӑшнипе тренировкӑсене пӗр харӑс пуҫӑнчӗҫ. Вунӑ муниципалитетра пӗр харӑс ҫакӑн пек вот ӗҫе пуҫарса ятӑмӑр. Вара ӗнтӗ 2010 ҫултан пурнӑҫа кӗрсе пыракан проекта самаях ман шутпа пысӑк юхӑм кӗртсе ятӑмӑр. Вот ҫак юхӑм, паллах, ман шутпа ҫитес вӑхӑтрах, ҫулталӑкран е ик ҫултан самаях интереслӗ результатсем парасса ӗненсе тӑратӑп эпӗ. Чӑваш Енре кӗрешӗвӗн наци тӗсӗсен центрне те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫакнашкал шкул кавир ҫинче ирӗклӗ майпа тупӑшакансене, спорт кӗрешӗвӗпе туслисене тата самбо тӗсне юратакансене пӗрлештерӗ. Шкул саккинченех кӗрешме вӗренни пӗчӗкренех ҫан-ҫурӑма пиҫӗхтерме май парать. Ҫакна самбо енӗпе спорт мастерӗн ятне тивӗҫнӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ салтак Олег Иванов тӗслӗхӗ те ҫирӗплетет. Физкультура хатӗрленӗвӗн пурнӑҫри пӗлтерӗшӗ ҫинчен вӑл регион ертӳҫипе Олег Николаевпа йӗркеленӗ «Паттӑрлӑх урокӗнче» каласа пачӗ. Тӗл пулӑва хутшӑнакан кадетсем майпа усӑ курса республика Пуҫлӑхне ыйтусем пачӗҫ. Олег Николаев салтакра пулни, хӑш ҫарта хӗсметре тӑни кӑсӑклантарчӗ вӗсене. Урок ятарлӑ ҫар операцийӗнче пуҫне хунӑ салтаксене асӑнса шӑп тӑнипе тата вӗсен паттӑрлӑхне халалласа юрӑ шӑрантарнипе вӗҫленчӗ. Знай, братишка, счастье не слишком, если смерть пронесло. Это не только долг, честь и совесть, это твое ремесло. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.